Hello Arjun, is that an Urshan? So mi gobeach video big a dhéanamh muna dal an heach agus na beach gonna ha míon clíimiid ans bhbliana a Rhein. Seo acu na néochgan mar go bug. So chiaadrút sé an gemme acum. Mar fars gen Kilted Otter Game Jam, chruich mi gemme big. Well, ha mi gra gemme a cha aidgin ar gemme agus dan ma ha sin na gena kiel sa bí. Sé féimi mi chile gevarai an am gemme. Hij sur an asci ar itch.io agus sunig go a chluich ar computer in your phone jo go bidéút. Ceall ris san isarchuch mu na video a seo. Go má buna deach mar bh dúil hena bhí gemmi chin chruúchuch. Ach ba sportsel bhí gachruúchuch is min dachas gon cáte ri cudichin. I dar na rut sé cá na bliana a seo. Hakusin ar a fas car saach ag clicimiid bíisiú ar máchuch agus am na nála go teach blú orin is mar sin chabhí mór an dal leis ní níise. Mar sin a bharach gur stream ha mi genú a dras de hén, chéine leis bí stream ile an an bliana a chamín dachas ciú an video bheith ile i dhéanamh. Gaiiteach mi ein cútstenne gemichin a dal hín amach an naflin a bheith ma, nio gaiiteach díach video gen na bugs a ha mi ar lorach ar an Assassin's Creed Valhalla or had hoevin hod anna. Ach ma ha gemme an vier chord rútse a bliana. Lik fest fact comment near Ritkin, or mi doel Gurtig video en je kan een blogpost near Ritkin mar sin a januf mi ein na gemme chin a charge fiket a hun mar go bich. So mar sin agus a tres rút sé fiket ga davílas fiket ga. So chan mi héin bulach cínseach dé seo se cruú a bheits is clúicheimiid a nafléana. Sa néileach bu tá op er úr agus mar sin chanéile fólaseach a háast mar a bheits clúicheimiid caran na farste cúne vis clúicheimiid, cúne vis úneach mar san op er clúicheimiid. A cha mín dú go bíimi háasta go er clúicheimiid, ha mi chodéal gemichin video agus éh ar a gaach sa bha mi díomh. Is mar sin Chile clúicheimiid an a cruúir charcan henne mi díra cíteach Jimmer hílas a háast, jo cún. So sinna go a chartin, a mi dachs go bhfuil ar bhí slán agus samalte sna láin áit a bheith seo. Cúma bhar a bh clúiche fac of comment agus déanamh like mar an thank.